Horas ma di hita. Sai Tuhan i mangalehon damena di hita saluhut. Tuhan i mandongani hamu. Barita na uli ni Jesus Kristus mangihuthon na badia Lukas. Dung salpu i mardalani ma Ibana, gabe diida ma sada halak sijalo beo na margoar si Lepi, hundul di parbeoan. Jadi didok ma tu ibana, "Ihuthon ahu." Jadi hehe ma i ditadingkon saluhutna mangihuthon Ibana. Dihobasi si Lepi ma di Ibana sipanganon ujuan di jabuna i. Jala torop angka sijalo beo dohot jolma na asing rap hundul marsipanganon. Marmungutmungut ma angka Parise dohot siboto surat nasida dompak angka siseanna i mandok, "Boasa mangan minum hamu rap dohot angka sijalo beo dohot sipardosa?" Gabe dialusi Jesus ma nasida, "Apala ringkot pandaoni di angka na hisar, di angka na marsahit do. Ndang na ro Ahu manjou angka partigor, asa dipauba rohana, angka pardosa i do." Songon i ma barita na uli ni Tuhan. Parjumpangan na paluahon. Damang dainang dongan sahaporseaon na hinaholongan ni Tuhan. Saleleng di tingki parhobason Paska, tarlumobi ma na mambongoti tingki parhobasan Paska on, angka panjahaon sian Buku na Badia mambaritahon angka na marhaporseaon na adong di Padan na Robi dohot di Padan na Imbaru. Songon i do tong sadari on, barita na uli papatarhon taringot panjouon dohot hamubaon ni sahalak sijalo beo, i ma si Lepi, manang si Mateus, panggurit ni barita na uli. Tangkas do molo di masa ni Jesus, angka sijalo beo sasintongna tung dihasogohon do. Alana nang pe mamora nasida ala ni parkarejoanna, alai dihasogoi jolma na torop. Hamoraanna didapot ndang marhite hajujuran dohot hasintongan. Alana nasida papunguhon dosa marhite hamoraon na pinapunguna. Hape angka sijalo beo pe nunga dianggap songon musu di bangsona, ala karejo tu angka panjajah bangso Israel di tingki i, i ma halak Romawi. Ala ni i si Lepi dipasiding angka dongan sabangsona sandiri. Damang dainang, parjumpangan dohot Jesus tutu paubahon ngolu ni si Lepi. Tangkas digurithon di ayat 28. Jadi hehe ma si Lepi, ditadingkon saluhutna mangihuthon Ibana. Jongjong ma ibana jala maninggalhon saluhutna mangihuthon Jesus. Sungkunsungkun ni Jesus tu si Lepi i, naung ditanda songon sahalak sijalo beo jala pardosa, mambahen sude halak na di jabu ni si Lepi, uju mambahen sipanganon ujuan, tarhatotong, tarlumobi ma angka halak Parise dohot angka siboto surat, naung juk rohanasida ala ni Jesus na mardongan dohot angka pardosa. Tarida ma i sian pandohan ni angka halak Parise na marmungutmungut, "Boasa mangan minum hamu rap dohot angka sijalo beo dohot sipardosa?" Parniulaan ni Jesus na tung marasi ni roha tu ganup jolma, tutu marasing jala maralo dohot parniulaanta, na jotjot mura manindangi, mangarajumi, jala pasidingkon punguan ni halak na mangganggu hadameonta. Apalagi ma angka halak na madabu tu dosa. Aha na nidok ni Jesus marhite podana sadari on tu angka halak Parise, na rap do tong maminsang hita saluhutna. Alana hita pe mamorluhon asi ni roha sian Debata. Apala ringkot pandaoni di angka na hisar, di angka na marsahit do. Ndang na ro Ahu manjou angka partigor asa dipauba rohana, angka pardosa i do. Marhite pandohan on, Jesus mamudahon jala manghalomohon saluhutna jolma i mandapot haluaon. Jesus rade manjalo hita saluhutna, songon dia pe parniulaan dohot dosa naung taulahon. Asal ma adong rohanta, jala gogo rohanta naeng pajumpang dohot Jesus. Ulaon haluaon sian Debata dibasabasahon do tu ganup jolma. Poda na sarupa dipasahat apostel Paulus tu huria Rom. Tung saluhut do nasida mardosa, jala ndang dapot pujion ni Debata nasida. Gabe dipintori do nasida dalan basabasa binahen ni asi ni rohana, hinorhon ni panobusion na di bagasan Kristus Jesus. Jesus songon sahalak pangubati naeng pamalumhon sahit di ngolunta. Ibana songon parmahan na burju na maniroi jala paluahon sude birubiru i, asa nampuna ngolu na maduma, songon dakdanak na dihaholongi Amana. Jadi aha do artina maninggalhon sasudena jala mangihuthon Jesus? Hata mangihuthon ndang holan lapatanna pinda sian sada inganan tu inganan na asing. Mangihuthon Jesus lapatanna mangihuthon ngolu ni Jesus. Songon dia Jesus mangula ulaon, songon dia Jesus marasi ni roha, songon dia Jesus mamingkirhon ulaon na gok asi dohot holong, jala songon dia Jesus mangalehon dalan haluaon. Mangihuthon Jesus lapatanna barani manuhuk silang, mangadopi hamaolon, manaon angka na hansit, mangarade manjalo halak na asing, jala patuduhon dalan haluaon. Alani i marhite na pajumpang dohot Jesus jala mangihuthon Ibana, ngolunta pe boi dipauba jala dijadihon sarupa dohot ngolu ni Jesus sandiri. Alani i damang dainang, molo Debata ndang pasidingkon dirina sian angka pardosa. Hita pe ingkon urupanta do donganta na lilu, asa dapot nasida dalan na dumenggan marhite pambahenan dohot pangurupionta. Jala marhite i ma boi hita mamboan haluaon tu angka donganta. On ma gabe panjouon di hita. Horas jala.